Nadia. Iwacu d-tekkreḍ akka? Ma tebɣiḍ ad teffɣeḍ ar ubalku? Ala, ala, ssneɣ tura tilivizyu yesserɣ-iyi. Anda tettedduḍ akka? Sɛiɣ ciṭuḥ kan n ccɣel, ur ttɛeṭṭileɣ ara ad d-uɣaleɣ. Uliɣ-d kan ad ẓreɣ ma yella wacu teḥwaǧeḍ. Di laman a yelli, ruḥ ar ccɣel-im. A yemma, ur ttɛeṭṭileɣ ara, yak, ttḥadar iman-im. Ncallah. Nennuda akk fell-as ur tt-nufi ara. Meḥsub tumneḍ tessawal tidet. Ur ẓriɣ ara acu ara d-iniɣ. Aɣbel. Lukan ad yaweḍ lexbar la police, ḥseb nruḥ deg-sent irkelli. Ma ṭṭfent ad k-id-izzenz, u keččini ma tewwḍeḍ s aqerruy-ik ad tegluḍ yes-i. D kečč i yebɣan ad t-id-nessekcem s annar. Nekk ẓriɣ d acu i xeddmeɣ. Tfehmeḍ? Ẓriɣ ɣef wacu i bɣiɣ ad sḥeṣleɣ. Meɛna keččini terwiḍ s u terwiḍ-iyi yid-k. Limer ad ḥṣuɣ yebɣa ad ixdem kra, ad t-kkseɣ si ddunit. Di twala umexluq-agi. Awah, dagi teddawareḍ. Ṣaḥ, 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 ṣaḥ. Kamal. Anɛam. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, maɛlic? Steqsi, ulac aɣilif. I Nura-agi, anta-tt? D tameddakelt n yiwen yettili. Ih, ɣef wacu leɛraḍ i thedder teqcict-agi? Ad thedder ɣef lexḍub kan, mačči ɣef leɛraḍ. Axaṭer ussan-agi ad d-asen ad tt-xeḍben. Yak tenniḍ-iyi-d ad d-asen ad xeḍben weltma-s, ur tent-nniɣ-d. Ih, d ṣṣeḥ ad d-asen ad xeḍben weltma. Meɛna weltma mazal. I Nura-agi, anwa ara tt-yaɣ? D argaz ad tt-yaɣ. Yiwen mačči n dagi. I kečč anda tessneḍ? D tagi la pizzeria i d-thedreḍ fell-as? Ah, tat. Lɛali-tt. Zwir. Xas kkes ugur iman-ik, aɣbel deg-i. Ɛeddi a lḥaǧ. Akka i k-d-nniɣ ihi. Mi nekfa le troisième versement, ad nɛeddi ɣer notaire, ad k-d-xedmeɣ l'acte. Igerrez. Ih, akka ar tikkelt nniḍen. Ay yerbeḥ. Ad isahel Rebbi a lḥaǧ. Ǧǧiɣ-ak lehna. I laman. Wa Dda Remḍan. Acu i tebɣiḍ? Yella s wacu i ak-d-tegluḍ? Ala, aql-iyi régime. Yah, ihi d régime n lǧib. Ɛni yella wi yettayalen deg-i? Ẓid ad k-d-iniɣ, nekk ur yekkiw ara deg-i uɛebbuḍ-iw. Aql-a ttwaliɣ. Taɛebbuḍt texwa, tacacit teɛna. Ih, ad tḥemmleḍ ad d-tegreḍ iman-ik deg-i daɣen tura. Aql-a ttwaliɣ, leǧyub ur teǧǧiḍ ara. Ǧǧiɣ-ak lehna. Wellah ar tagar telha. Anaɣ teḥṣiḍ d acu ad txedmeḍ? Neḥṣa Yusef, ur tqelliq ara iman-ik. Mi tefra siwel-iyi. Yerbeḥ aya. Alo. Mazal. Meɛna ad tefru. Amek i k-sxeṣreɣ? Yerbeḥ. Ya Ṛebbi. Walakin acu xedmen iɛdawen n Ṛebbi? Ssiwḍen, ḍefren-iyi-d armi d tawwurt n wexxam. Wten-iyi, anan kecmen-d awexxam, sserwten-t akk. Meɛna maɛlic, ur ssinen ara Ɛebdelqader. Wellah ar d ad tt-xellṣen mliḥ mliḥ. Ay aqerruy-iw. Wali kan. Akka i xeddmen irgazen. Meɛna maɛlic. Ara kem-ḍseɣ tura kemmini. Atan Ɛebdelqader. Ɛebdelqader mačči d aɣbel-nneɣ. Zeɛma tameṭṭut-is i tella? Nuda kul amkan deg uxxam-is ur nufi kra. Ihi, anda i tezmer ad tili? Yesɛa lḥeqq Yusef. Cukkeɣ ɣer tmeṭṭut-is i tella. Teffer-itt neɣ tcebbeḥ-itt. Atan tusa-d. Ruḥ keččin. Ur k-ad tuɣal tewwurt. Eǧǧ-itt teldi. Dagi tzedɣeḍ daɣen i keččini? Ah, sɛiɣ yaya kan tezdeɣ dagi. Leɛmer i k-ẓriɣ da. Ḥbes akken ṭṭelli. Acu tebɣam ar ɣur-i? Nniɣ-am-d lawal. Teẓriḍ d acu ttnadiɣ ɣur-m. Tfehmeḍ? I tura keččini mi tebɣiḍ ad yi-d-tawiḍ medden s axxam, d acu ad sen-iniɣ? Winna d mačči d ccɣel-im. Aqerruy-iw iḍebber. Ittusemma nekkini ur sɛiɣ ara awal deg uxxam-agi. Ad yi-d-tawiḍ medden ur ẓriɣ ur ten-ilan, yerna ṭṭfeɣ imi-w ad ssusmeɣ, tagi ack-itt. Tasaɛet-agi mazal-iyi di ddunit. D awal-iw ara iɛeddin, mačči d awal n wayeḍ nniḍen. I wawal-nneɣ nekkni s ana teṭṭerreḍ? Ayɣer mačči nekk i tt-id-yurwen? I gma-s mačči d argaz, neɣ nettat ur tesɛi ara ṛṛay, d awal-ik kan kečč ara iɛeddin. Am qqareɣ meskud mazal ddreɣ, d nekk i yeẓran d acu ilaqen d acu ur nlaq ara. Yerna ur tt-id-iqerrben tihi. Tjeɛleḍ mazal-itt meẓẓiyet. Ha? D acu ara ternu? Yerna atan rẓant tawwurt inexḍaben fell-as, d la chaîne i d-xedmen. Ḥess-iyi-d mliḥ d acu ara k-d-iniɣ. Mačči nekk ara yeɣzen yelli aẓekka s ufus-iw. Ur telli d tuqbuct wala d taɛwijt, ur telli d taneɛyabut. Akken ad semḥeɣ deg-s win i d-yusan d amezwaru ad as-tt-fkeɣ. Ad yuɣal ad d-yas lmektub-is, neɣ ma ulac mačči d tafeqluct ad terku. Ṛṛay ihi, ata ɣur-i. Kečč tenniḍ-d nekkni nesla. Ad iban anwa umi ara iɛeddi wawal-is. Ini-as winna n zman, ḥetta ḥetta ad d-yaf leǧwaz, ad d-yas weɣrum si lbilaǧ. Ulac d acu yellan seg-s. Teẓriḍ? Ɣas heggi-d iman-im. Ur nettarraḍ ara laman-nni tebda. Ɣas heggi-d iman-ik. Argaz-im atan yuɣ tiyita qessiḥen. Tfehmeḍ? Allô, Medjen Real Estate Company. Ah, Si Lmajid. Ur k-d-ɛqileɣ ara. Labas, aql-aɣ am lweqt-agi kan. Ala, ttedduɣ ad feṭreɣ, zwaren warrac, nniɣ-as ad ken-d-leḥqeɣ. Ma tebɣiḍ tura. Yerbeḥ, aql-i. Allô, Samia? Feṭret kan di sin, ah. Tesliḍ? Nekk ɣur-i ccɣel. Umbeɛd, akken ǧagel. Ṣaḥ. Ɛebdelqader-nni acḥal ayagi ur d-yerzi ara fell-i. D ṣṣeḥ, acḥal ayagi ur d-iban ara. Ah, yesɛa ccɣel, neɣ iɛya deg-neɣ, neɣ balak d yemma-m i yebran allen-is fell-as. Ah, a baba, ur cukkeɣ ara. Yerna yemma ayɣer ad tebru allen-is fell-as? Nettat amer tettaf, ur yeṭṭixir ara gar wallen-is. Neɣ ulac d acu i nettu dagi ɣur-k? Ala, aql-iyi jemɛeɣ-d kullec. Baba, amek ara nexdem tura? Amek ara nexdem? Ad nḍebber iqerray-nneɣ, ad neṭṭef aṭaksi. Iyya, ihi. Llan ad tekleɣ ɣef Ṛebbi. S leɛqel kan. Ṣaḥit. Fehmeɣ-k-id akken i ilaq a Si Lbacir. Ur ttxemmim ara. Ula d nekk kkreɣ-d d agujil. Ar ass-a mazal-iyi weḥd-i. Ad ak-yefk Ṛebbi lxir-ik a Si Lmajid, imi tbeddeḍ yid-i. Ɛeddan qrib 30 sna. Ɛebbaɣ taɛkemt weḥd-i. Rḥiɣ. Rriɣ-tent kan ar daxel. Ṛebbi kan i yeẓran. Ulac ayen ur nesɛi ara tifrat. Imi tecfiḍ anda nettkel ɣef Ṛebbi. Isina d ccɣel-iw. Ncallah. Ncallah. Ncallah ya Ṛebbi. Yusef, ur d-iban ara. Ɛni d acu tettɛassaḍ? Siwel-as kečči. Alo, nniɣ-ak ur nufi acemma ɣur-s. Akken kan niweḍ ar s axxam, yeffeɣ-d, yerkeb ṭumubil-is. Cukkeɣ iruḥ ar ṭṭbib. Yerkeb ṭumubil-is sya, tameṭṭut-is tiweḍ-d sya. Nniɣ-am, aya nruḥ-d. Aya. Amek? Teɛǧeb-ak la pizza? La, lɛali-tt. Meɛna, axir lukan nekk i tt-ixellṣen. Oh, ula d keččini. Acu i luks? Maɛlic, tikkelt-agi d nekkini, tikkelt nniḍen kečč ad tt-ixellṣen. Zemreɣ ad nɛeddi seg uxxam, ad beddleɣ tagi? Iya. Ula amek ad uɣaleɣ akka s axeddim. Lḥu. S leɛqel kan a baba. Ḥader taṣeddart-agi, neɣ? Walaɣ-tt, walaɣ-tt. Walaɣ-tt. Negren akk iṭaksiyen n wass-a. Tqeffar, tqeffar. Baba, ur ttqelliq ara iman-ik. Tura ad d-awḍen. Atan a baba yiwen. Ɣur-k, balak ad iḍwer. Atan, ɣur-k. Yerbeḥ. Mselxir a gma. Tzemreḍ ad aɣ-tawiḍ? Aniwer? Ad nerkeb ad k-nini anda. La yerbeḥ. Iyya nerbeḥ. Ali a baba. S leɛqel, neɣ? S leɛqel. Tagi d lbitadin, wagi d porte-plâtre, ma tebɣiḍ ad k-tt-ɛelqeɣ. Ala, fiḥel, fiḥel, ad n-tesken d axewṣac. Ad k-d-yawi Rebbi ccfa. Ncallah. D ayen ixelṣ-ak. C'est bon. Tanemmirt-ik. Ǧǧiɣ awlan. Ihenna-k a gma. ḥwaǧeɣ ara ad d-asen. Ur bɣiɣ ad ten-waliɣ wala iyi-walin. I xas teffɣeḍ-d ɣur-sen, walan-kem, mačči d lɛib. Ala, ala, ala. Tiḥdayin akk akka. Acḥal i tent-ixeṭben, wamek ad d-yas lmektub-nsent. Yella deg wawal: win iketben atan yeṭṭes, win yektib ad d-irqes. Ma ffɣeɣ-d ar ɣur-sen walaɣ-ten, lmeɛna sqebleɣ-ten? Axaṭi, ur ttxemmim ara akka. Mačči lmeɛna-is ma teffɣeḍ-d ar ɣur-sen, walan-kem neɣ twalaḍ-ten dɣa d ayen, ad kem-awin di dqiqa. Xaṭi. U yerna, tɣileḍ nekkini ad ɛemdeɣ ad kem-fkeɣ i win ur tebɣiḍ ara? Ah? Nekk d acu bɣiɣ? Bɣiɣ ad tedduḍ i lebɣi baba-m, ur tettruẓuḍ ara awal-is ar umeddakel-is, ur t-tettḥeccimeḍ ara. Syenna, d ccɣel-iw nekkini. Tfehmeḍ? Ad s-ruḥeɣ s leɛqel, s leɛqel i baba-m, alma qqneɣ-t, alma beddleɣ-as ṛṛay. Ad kem-iḥrez Rebbi a yemma ɛzizen. Iḥrez-ikem a yelli ula d kemmini. Tfehmeḍ? Ahat ur ttugad ara. Lmektub-im ur teẓriḍ anda yella. Yerka yakk, yeččur d aɣebbar. Anda teddiḍ ad k-id-yenṭeḍ. Tesɛiḍ lḥeqq. Ur ẓriɣ acu mi d-wwiɣ wagi. Ndemmeɣ akk. Nniɣ-am kemm yuɣ-ik waṭṭan-nneḍ, wehmeɣ amek i t-id-tuɣeḍ. Ad iniɣ tedreɣleḍ. Mi t-walaɣ daxel tḥanut yeɛǧeb-iyi. Cukkeɣ ikellex-iyi-d, mačči d win i d-yezzenz. Iruḥ ar ass-a amek i d-ibeddel. Ma yella yugi, efk-it-id ad s-t-awiɣ nekkini. Lukan i d-yini lḥaǧa t-wteɣ yes udem-is. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa, qqim kan anda akken telliḍ. Ihi jmeɛ-it. Asma tedduḍ d tislit xiḍ tisumtiwin. Iḥeqqa, twalaḍ zgelli-nni weltma-s n Faḍila mi d-nekcem tekker-d ad tsellem fell-anteɣ. Ah, ziɣen tif-itt, mačči am nettat. Acu tǧeɛleḍ ihi? Iḍudan deg ufus ur ttemcabin ara, ɣef ma d akka lɛibad. Aniw? Ad ruḥeɣ ad ẓreɣ Nura. Ẓriɣ belli Nura ulac-itt ass-agi, truḥ ad tessufeɣ baba-s si sbiṭar. Yernu ẓriɣ mačči ɣer Nura i tebɣiḍ ad truḥeḍ. Tebɣiḍ ad d-tɛemmreḍ tiqerɛtin. Ihuh, din din tfaqeḍ-iyi. Ssneɣ-kem kter n wamek i ssneɣ iman-iw. Iḥeqqa, Ɛebdelqader-nni n l'Angleterre, d acu i s-tenna Nura? Ɣef wamek akken i yi-d-yenna, llan d lǧiran zik. Ur cukkeɣ d lǧiran. Tesraḥ-aɣ rriḥa n zzwaǧ, u yerna ad uɣaleɣ ɣer s awal-iw. I dɣa ncallah, ad ten-ihenni Rebbi. Meqqar akkagi ad testeɛfu si lhemm-nni kamel. Yerna ad d-ggrin wussan n liser. Ur ḍlimeɣ ara mi t-behdleɣ. Ad d-iniɣ tura akkagi tekker lgirra gar-asen. Ncallah ad tecɛel tmes war texsi yakk. Ad yeṭṭerḍeq weɛbar gar-asen. Ad d-yaf iman-is weḥd-s, Nura ad tawi Ɛebdelqader, ma d netta ad d-yezzi, ad d-yaf iman-is yewwi-t uḥemmal. Awi-d ukan, akken i yuklal.